Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Kuchoka kwa kaliati amene anali chipani china. Did you comment on that one? Ndapangaso comment kunena kuti zikhala ngati kuti president akusunthapo pankhani ya Mgwilizano uja. Kwacho kuti kuchotsa secretary general wa chipani ngati cha UTM chomwe chili the key member of the Tonse alliance. It's a big blow. And asiyako amaiko usi oka. And amaiko usiyo kuchipani cha UTM, I don't think kuti alidu dindo apart from him kuti anali running mate wa Chirima. He's the vice president, I think. Vice president. But is it is he established constitutionally? Just a running mate. That's something that we might need to clarify. Okay, so in other words, as far as you are concerned, Maglofesi ayamba kuvulidwa notsopano ikulowa in the bare knuckles as we look forward to 2025. Kwambiri kwake, and so osapasa udindo wina ulonse vice presidency. Angwasiamo by virtue of him being the vice president, the second citizen. Otherwise, alibo udindo ina lose zama reforms zija ababa ukanga dikulibe cost ya. Yatuluka cabinet final makanga di mayeso afomu folo kutatuluka tuona majafizi ndani komanso amene wakhoza ndani koma to start with Patrick ine kwanga kongo wapempha president kuti do we really need this pressure? No kamuzipasa pressure ifeso antu muzaphantu ngani ndolena kuti you don't have to tell us umeona yo chipani chimene mukuyendesa chipani chote maziko ake anachikhazikisa kamuzu tu kumangotuluka lishafo basi mangotuluka. There's an advantage to that koma izi somatuuza kuti yayi mwezi uno anthu mpaka ngati kuti ndisalale kwa kumadikirira kuti mpaka na pa 31 ngo usiku kasiru zote yatuluka pa 31 kaya yatuluka pa 1 but to whose benefit honestly umeona ngati koma anyway yatuluka cabinet yo. Surprises, of course. Yes. There are surprises. Yes. Ndikuona ngati kuti cabinet titakuiona from different angles. Kwa kuti akankoyamba kuyankhapo koma mwina ndimaiona kuti it's very interesting. Kufuka are we answering namuva nzanga wanda akuchita comment funso mene munamufunsa unena kuti kodi cabinet yachepa kapena sina chepa. Obviously you don't have to go to school unless maso mwa opanga cabinet yo amaona ngati kuchepesa deputy cabinet ministers ndikulini cabinet, because if you talk about lean cabinet we're expecting in terms of its budgetary allocation. Yes. Tukona kunkhani ya ndalama. Now kunkhani ya ndalama, this has actually been bloated. Yes. Chifuka ndalama zimene amalandira halen kadawe ngati deputy minister ndi ndalama zimene akulandira panopo azilandira panopo ngati full minister. Ndizosiyana. Yes. So in terms of bloating the budget, I don't think we have failed as a country. Asokolerato pamene pomwina sitina konze koma in terms of switching around a few people amene anthu mwina amaona ngati kuna watu akutulidwa pankhani zina zindenga kodi anzawo akumachoka tinaona amsuku anachulidwa munkhani zokuzandika tangale kuganiziridwe anachosedwa. Amkaka osalankaka ujene awa akambala anachulidwa nkhani zokuzana ndi adachosedwa. Nduna zinaso zakhazi kuchosedwa. Ifasho kuganiziridwa not yet proven. You are innocent until proven guilty in court. Koma tinamva ndithu mkaka akuchulidwa nkhani ya galimoto. Zi ndanu pamati ndisileke pomwe. Okay. Bodi mwaito kosakale wanda kutanthauza kuti tikayangana pamangachotezeba ndi anthu azifukwa. Sunganeneretu kuti mwina onsewo ndazifukwa koma no paja president ali ndi ufulu inu yapike yolo madzulo anowa atakuonjezera kalisti kacha ngadaba kuti deputy kuti masanzikana kanali kakulinji komaliza kamene so ndi ufulu wa president kusankha munthu and sali okakamiza kuti uza kuti uyu nchosa chifukwa chani zinazi ndizokuti timakhala anthu fetu kuziwa kuti okay komano ma facts ena ndi awawa ma pointers ena ndi awawa so mmene isanjira papamo atiunika komano kuti mwina ina chinsinga ndi mazuwa ni munthu othamanga kwambiri. So kwacho sachisinga ndikuziwa kuti mwina zilipo zimene kuona mukaona kaliati amakhala ngati ndi a group kuna kunduna wa gender kuchi kuti adakhazikika kumene kuja pano paganiza kuti ayi kupite amana Agnes Nyalonje achosa ku education kuti akathamange anyalonje apita ku labor I think ngati nsakulakwisa. So you can see kuti pali ma interesting changes enache komanso ena alowa
programu anyuwani Yes. uchizi akumuzi kwathu ndaona kuti apita ku jenese ujenda MP anga amene kumudzi akujenda manena kwapita asendeza yes sure pike yeah. No, panopo ndimafuna kuti tilowetse Victor Chipopsha amene ndi mmodzi mwa akatswiri amene amadziwa kuzukuta nkhani za ndalezi. Tikuyesayesa kuti tiyankhule ndi wina wake mmodzi wa ndunazi kuti tione kuti makamakazi ndakakoma anakapezeka ngati akunkuyo wati mayesa kuti timve maganizo awo nanga ngati ndunayo ya nyuwani ya information. That's one of the very key changes zimene zachitika ku cabinet imeneyi. Mr. Chipopsha Victor, mwazuka bwanji lero? Ndadzuka kani Vike. Moyo wabwino nkhani ndi imeneyi nthawi imacheperatu zikakhala ma issues ngati amene wawa. Cabinet ndi imeneyi yatuluka 27 member cabinet, 23 full ministers and 4 deputies. Maganizo anu oyamba mutayiona ndi otani? Choyamba chomwe ndaonapo ndichokuti cabinet imeneyi ikuoneka kuti ikusendera ku nkhani ya kampeni. Right. Ndi andale ndithu chifukwa taonapo ndithu ma technocrats angapo omwe achosedwa mmodzi mwa iwo omwe ali achinsinga omwe amagwira ntchito ku maboma ang'ono Labor, I mean local government, yes. Local government and achosedwa pa piki pomwe amayambitsa program yabwino kwambiri ya city senate ija yokuti amalawi azitha kumaperekapo mfundo zawo mmene akuonera madera awo akugwirira ntchito. Komano ndikuona kuti asiya pambali chifukwa kuti he seemed to be a political luggage. Kuti iyo aja si munthu oti angamakambepo za ndale kwambiri iyayi. Ngati abweretsa anthu okuti mwina athandizira president kuti apange kampeni ya 2025 and chinanso ndikuona kuti president akhala ngati kuti za mgwilizano zija zisiya kaye pambali akufunano apange za chipani chawo cha MCP and apa ndikunena chonchi kunena kuti kwachotsa kwa ankaka ndikhulupirira anthu ambiri mwina anena kuti ankaka achotsedwa chifukwa cha nkhani zomwe mwina timakhala tikumva mphekesera zija za benzi ndi zina zotero. Yeah, komano ndikuona ngati kuti ikhozokhala so strategic move kuti ankaka asiye kaye pambali iwo aja monga secretary general wa chipani ngati chief executive kuti mwina agwire ntchito za chipani kuthandizira chipani chija kuti chipite kutsogolo kuti mwina amene anali anduna amakhala ngati kuti ntchito zimachulukira zopanga panopo afuna kuti apange kwambiri za chipani zimene zonso ndizo maganizo chabe kuti ikhozokhala strategic move. And inanso muone ma allocations ama region kuli there are 6 from the northern region omwe asankhidwa ndi anthu ambiri ndithu and 3 from the southern region 21 from the central region kuti ukhala ngati kuti akufuna nokupanga no strengthen base yawo ya central region chipani cha MCP chomwe chili chinthu chokhumudwitsa kwambiri foti tsiku ngati lero Malawi timenera kusiya kukambirana nkhani za ma region. Malawi ndi dziko limodzi andinso taona kusiyidwanso kwa akaliati and kusapasidwa ntchito kwa a vice president Saulos Chilima zino ngati zimenezi sonyeza kunena kuti a president akukhala ngati kuti ali stuck kuti agwire ntchito ndi anthu awo apa central region. Pike mukundimva kwambiri and mwinaso chinanso choti ndichipange highlight kusiyidwa kwa Mark Katsonga Phiri munthunso omwe anali ngati technocrat ndithu is a businessman okuti amalawi ambiri tamudziwa kunkhani za trade. He is one that would have said kuti expertise anali nayo komano political expediency ukadaulo pankhani za ndali zikhala ngati kuti mwina amacheperapo kakaba ndikomwe anena kuti anthu amene wamwina asiye atenge anthu kuti athandizirepo anthu anyowani omwe asankhidwawa achina abatiwa ndoti sitikudziwa kwenikweni kuti ndi ndani tionenji ndithu kuti
athandiza bwanji chipani, koma ndikhulupirira kuti mwina ndi anthu okuti chipani cha MCP chimakhulupirira ndi anthu okuti agwira ntchito kuthandiza chipanicho. And chomaliza chomwe ndinganenepo ndi chosankhidwa kwa deputy minister wa national unity akuti ndi wa DPP Owen Jomanika. Ifeyo sitinamvepo munthu wa dzina limenelo ku DPP ko, sindikudziwa kuti chakomeretsa president ndi chani kuti amusankhe munthu ngati ameneyi, koma ndikhulupirira paide kukhala chifukwa ndithu kati chifukwacho ndi cha ndale. Chifukwacho sicho kuti akufuna kuti munthu yagwira ntchito kutumikira Malawi. Ayi, ndimene ndilekere pamenepo pakanthawi pano. Mwatulusapo mfundo zikulu zambiri kwa basi, including imeneyo ya regional distribution, which is a very, very key issue. It's and very interesting and very blatant. Yonena kuti 21 from the central, 6 from the north, and 3 from the south, according to your statistics. Imeneyo yoti iona.